Hari ini kita kedatangan paket baru lagi. Kita akan unboxing alat soket. Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya Andre Sores. Hari ini kita kedatangan paket baru lagi. Kita akan unboxing alat soket. Alat soket ini adalah alat yang terlengkap dan sudah 3,4 ampere dan untuk museum tipe MX ST05. Seperti apa? Biar kalian tidak penasaran, langsung aja kita unboxing. Sebelum saya unboxing, jangan lupa dulu untuk like dan subscribe channel Andre Sores. Terima kasih.
itu dia video unboxing saya, video power socket untuk tipe Maxxum MX-SD05. Untuk tipe Maxxum ini sendiri, terdapat 6 colokan USB dan 2 colokan Type-C yang sudah 3,4 ampere maksimalnya dan 4 colokan listriknya. Dan di sininya lagi ada tombol power on off untuk mematikan dan menghidupkan. Panjang kabel sendiri sudah 2 meter sehingga memudahkan kita saat memakainya saat colokan listrik kita agak jauh. Terima kasih kalian sudah menonton video saya, dan sebelum saya pamit dan biar saya lebih semangat lagi, jangan lupa untuk like dan subscribe channel Andri Asetores. Terima kasih.